Shalom, mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan arah kebaktinta wari enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo banci sinen i bas WA grup pelayananta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia, si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Perpulungen alu mehamat radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan alu ras kita rende ibuat i bas Kidung Jemaat 237, bait 1 ras 2, Roh Kudus Tetap Teguh. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata sebagai invokasio ibuat i bas Lukas 1 ayat 35. Erjabap malaikat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu pagi e badia janah igelari Anak Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 118, siendeken kari bait 1 ras 2, O Kesah Si Badia e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu mehamat kundul kam kerina. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia, sioge alu responsoria. Dibata Bapanta si mulia, enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, e me penampat si mereken gege ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa, maka enggo ibereNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku. Seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben. Lepa aku i bas encibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si mulai. Siakuken dage sala lepakta man Dibata arah ende-endenta, Kidung Jemaat nomor 231, siendeken kari bait 1 ras 2, O Roh Kudus Ilahi. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage radu ras kita kerina tedis. Kata pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda. Nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 374, siendeken kari bait 1 ras 3, Yesus Ulu Kegeluhenku. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, alu mehamat kundul kam kerina. Mari ras-ras sibuka pustakanta guna ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26. Enda ibacaken kami secara tunggal. Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Galatia 5 ayat 16 seh 26. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola iikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratendu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda terida i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala ras ilmu sihir, simusuhen, rubati, mecemburu, perampus dingen kepentingenna saja ngenca iukurina, erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia, e me, lit kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia setia. Meteruk ukurna dingen ngasup engkuasai diri, kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuh i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Si barem Kata Dibata si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Bapa Sorgawi, kembali kami memuji nama-Mu, Tuhan. Kami bersyukur, berterima kasih. Tuhan menghantarkan kami ke hari Minggu, Minggu Pentakosta, peringatan akan turunnya Roh Kudus bagi kami semua orang percaya. Terima kasih, Bapa, karena Engkau senantiasa menemani dan menyertai kami. Bapa, berbicaralah kepada kami di dalam Minggu Pentakosta ini, sehingga melalui firman-Mu, kembali kami, Bapa, dikuatkan, terlebih dimampukan untuk terus boleh menikmati kuasa Tuhan, penyertaan dan pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, nats firman Tuhan diambil dari Yesaya pasal 63 ayat yang ke-11 sampai ayat yang ke-14. Saya membacakan firman Tuhan bagi kita semuanya. Lalu teringatlah mereka kepada zaman dahulu kala, zaman Musa, hamba-Nya itu. Di manakah Dia yang membawa mereka naik dari laut bersama-sama dengan penggembala kambing dombanya? Di manakah Dia yang menaruh Roh Kudus-Nya dalam hati mereka, yang dengan tangan-Nya yang agung menyertai Musa di sebelah kanan, yang membelah air di depan mereka untuk membuat nama abadi bagi-Nya, yang menuntun mereka melihat samudra raya, melintasi samudra raya, seperti kuda melintasi padang gurun? Mereka tidak pernah tersandung, seperti ternak yang turun ke dalam lembah. Roh Tuhan membawa mereka ke tempat perhentian. Demikianlah Engkau memimpin umat-Mu untuk membuat nama yang agung bagi-Mu. Sampai di sini pembacaan firman Tuhan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, syalom bagi kita semuanya. Manusia sangat membutuhkan tuntunan. Terlebih di kala susah dan menghadapi masalah. Kita sangat membutuhkan tuntunan, penuntun di dalam kehidupan kita. Tanpa tuntunan, manusia bisa tersesat, hilang, tanpa tahu tujuan. Jemaat yang dikasihi Tuhan, Yesaya, atau tepatnya murid Yesaya, disebut juga dengan Trito Jesaya, dalam nats kita, dia memuji Allah atas kasih setia-Nya. Bangsa Israel, yaitu kaum Yehuda, melawan dan berontak kepada Tuhan. Karena itu Tuhan menghukum mereka. Tuhan membuang kaum Yehuda. Tuhan mendisiplinkan dan mendidik bangsa-Nya dalam rangka kasih-Nya. Tujuan pembuangan bukan melulu sebagai hukuman, tetapi adalah didikan, pendisiplinan, agar umat berbalik kepada Tuhan. Dan inilah yang terjadi. Bagi kaum Yehuda atau orang Yerusalem. Pada ayat yang ke-11 tadi dikatakan, setelah mereka dihukum, lalu teringatlah mereka kepada zaman dahulu kala, zaman Musa, hamba-Nya itu. Selanjutnya mereka bertanya, "Di manakah Dia yang membawa mereka naik dari laut bersama-sama dengan penggembala kambing dombanya?" Ya. Kita melihat bangsa Israel teringat akan masa lalu, terlebih teringat akan pertolongan Tuhan di masa lalu, di zaman Musa. Musa si gembala kambing domba dipakai Tuhan menjadi hamba-Nya untuk memimpin bangsa Israel keluar dari tanah perbudakan di Mesir. Dan akhirnya Tuhan memberikan keselamatan bagi kaum Yehuda. Jemaat yang dikasihi Tuhan, lagu Amazing Grace dalam bahasa Karo, Perkuah Ate si Mbelin, dalam bahasa Indonesia, Ajaib Benar Anugerah, itu diciptakan oleh John Newton. Diceritakan bahwa John Newton sebelumnya adalah orang yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Dia pergi ke Afrika untuk menangkap orang Afrika yang berkulit hitam untuk dibawa ke Amerika, ke Eropa, untuk menjadi budak, untuk diperdagangkan. Tetapi apa yang terjadi? Ketika dalam perjalanan di dalam samudra raya, ketika gelombang yang luar biasa besar, yang sangat menakutkan John Newton, dan dia melihat bahwa tidak ada lagi jalan keluar, tidak ada lagi keselamatan, pada saat itulah orang yang jahat ini berdoa, meminta kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan belas kasihan-Nya, pertolongan-Nya. Dan ajaib, keajaiban terjadi. Tuhan mendengarkan doa John Newton. Seketika itu juga, gelombang yang besar di samudra raya menjadi tenang kembali. Dan pada saat itulah John Newton berubah dari orang yang memperdagangkan manusia menjadi orang yang mencari jiwa, memberitakan kabar baik, Injil keselamatan. Ya, belas kasihan Allah itu dinyatakan bagi manusia. Belas kasihan Allah nyata sekali di dalam diri Tuhan Yesus Kristus. Kita manusia yang selayaknya dihukum mati selamanya, mati kekal, kita beroleh belas kasihan. Hukuman ternyata bukan kata akhir. Karena itu, jemaat yang dikasihi Tuhan, jangan pernah katakan di dalam kehidupan kita, "Saya dihukum Tuhan." Sekalipun pada saat ini mungkin kita mengalami susahnya kehidupan, beratnya kehidupan, jangan sekali-sekali mengatakan bahwa kita dihukum Tuhan. Firman Tuhan katakan bahwa Belas kasihan-Nya senantiasa ada bagi kita. Karena itu mari, seperti kata firman ini tadi, ayat yang ke-11 ini tadi. Ingatlah, hadirkanlah ingatan akan belas kasihan Tuhan di dalam kehidupan kita. Coba ingat-ingat pada masa lalu sebelum pandemi ini, atau jauh sebelum masa pandemi ini, bagaimana Tuhan menolong kita, berbelas kasihan kepada kita. Besarkan itu di dalam hati kita. Pasti itu memberikan ketenangan, memberikan keteduhan, dan memberikan ketetapan hati bagi kita menjalani masa-masa sulit ini. Pandemi COVID-19 ini. Yang kedua, yang mau disampaikan dari firman Tuhan yaitu penyertaan Tuhan, kasih setia Tuhan. Ayat yang ke-12 sampai ayat yang ke-14. Bagaimana tangan Tuhan yang agung itu menyertai Musa, sang hamba Tuhan. Selanjutnya membelah air Laut Teberau menjadi dua. Keluaran 4 ayat 15 sampai ayat yang ke-31. Ketika bangsa Israel dalam posisi terjepit, di depan ada Laut Teberau, ada Samudra Raya, di belakang ada tentara Mesir dengan kereta perangnya yang mengejar mereka. Mereka dalam posisi terjepit. Tetapi apa yang terjadi? Ketika Musa mengulurkan tongkatnya ke air, ke Laut Teberau, maka terbelahlah Laut Teberau menjadi dua. Selanjutnya Tuhan menuntun mereka melintasi Samudra Raya. Ayat yang ke-13. Dan ayat yang ke-14, bagaimana Roh Tuhan membawa bangsa Israel ke tempat perhentian. Artinya, bangsa Israel bisa melalui padang gurun yang gersang, padang gurun yang ganas, dan akhirnya di dalam tuntunan Tuhan, sampailah mereka di tanah pemberhentian, di tanah perjanjian, yaitu tanah Kanaan. Demikian kasih setia Tuhan bagi bangsa Israel. Seperti kuda yang berjalan dan tidak tersandung. Seperti ternak yang berjalan turun ke lembah dan tidak tersandung. Demikian Tuhan menuntun bangsa Israel dan juga kita di dalam kehidupan kita. Jemaat yang dikasihi Tuhan, tema kita, Tuhan menuntun bangsa-Nya. Itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Roh Kudus, yang adalah Allah sendiri, Dia hadir di tengah-tengah kita. Inilah yang kita peringati di dalam Minggu Pentakosta ini. Roh Kudus, yaitu Roh Tuhan, diberikan bagi semua orang percaya. Yoel 2 ayat 23a. Kasih setia Tuhan dapat diandalkan dan dipercaya di dalam kehidupan kita. Roh Kudus Tuhan, Sang Penuntun itu, Sang Penolong itu, Dia akan mengubah Samudra Raya menjadi jalan raya bagi kita. Roh Kudus penuntun kita mengubah Samudra Raya menjadi jalan, Jalan raya, jalan bebas hambatan, jalan tol bagi kita anak-anak-Nya. Mari jemaat yang dikasihi Tuhan, berikan hidup kita dituntun oleh Roh Kudus. Jangan berikan diri kita dikuasai oleh keinginan daging kita. Di dalam bacaan yang pertama tadi, Galatia 5 ayat 16 sampai 26. Tapi berikanlah diri kita dikuasai dan dipimpin oleh Roh Kudus. Maka itu akan memberikan keselamatan bagi kita. Di dalam hidup ini, lilin kecil atau obor atau senter kecil, itu pun sangat menolong, menuntun kita di dalam perjalanan kita pada waktu malam. Melalui Minggu Pentakosta ini, Roh Kudus yang adalah Allah sendiri hadir di dalam roh. Dia menuntun kita siang malam di dalam perjalanan kehidupan kita. Yakinlah dan percaya bahwa kita akan melalui masa-masa sulit ini, masa-masa darurat ini, pandemi COVID-19 ini, dan keselamatan, damai sejahtera menjadi milik kita, anak-anak Tuhan. Tuhan memberkati firman-Nya. Amin. Mari kita bersatu di dalam doa. Terima kasih, Bapa. Kami mendapatkan jaminan melalui firman-Mu di Minggu Pentakosta ini, bahwa Engkau melalui Roh Kudus-Mu menuntun kami. Kami umat-Mu, kami bangsa-Mu, kami anak-anak-Mu. Roh Kudus-Mu menjadi kuasa bagi kami, menyertai dan menolong kami di dalam segala kesulitan kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. Sepasana siendesken persembahenta man Tuhan, Kata Dibata palas persembahenta, erpalasken Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur, e me persembahen si mpehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku, tentu kukelini." Mari sisehken persembahenta, ras kita rende 420, bait 1 ras si peduaken, asa gegeh ras kengasupen. Endesken kami bandu Tuhan. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Dibata Bapa kami, si tetap nemani ras nampati kami. Malem ate kami, Tuhan, seh i bas paksa enda ipeliharaNdu kegeluhen kami, ijaga kawaliNdu kami, icukupkenNdu keperlun-keperlun kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda pe Bapa, alu meriah ukur kami, iendesken kami persembahen kami si enggo ipepulung kami. Aloken Kam Bapa, jadiken persembahen enda pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading bas kami, pendahin pencarin kami i bas sada minggu si reh enda, tetap ipasu-pasuNdu. Tek kami Bapa, pemeliharaNdu tetap iberekenNdu man kami kerina anak-anakNdu. Bujur Bapa, wari enda me wari si terakhir i bas bulan Mei, pepagi bengket kami ku bas bulan si mbaru, bulan Juni. Nyata man kami, Tuhan sikawal kami mentasi bulan Mei, janah tek kami Bapa, Tuhan ka nge si nemani kami ras nampati kami i bas memasuki bulan Juni, mulai bas wari pepagi. Pasu-pasu kami ras keluarga kami kerina. BerekenNdu tetap kesehaten, berekenNdu tetap keselamaten, bereken imunitas, ketahanan tubuh si tinggi, stamina yang prima man kami kerina anak-anakNdu. I bas kami ndahiken dahin kami, baik i rumah, bage pe si harus keluar i bas rumah nari. Bapa, mindo kal kami, Tuhan. Mari Bapa, alu caraNdu, alu kuasa KesahNdu si Badia, erkuasa kami, Bapa. Ergegeh kami, Tuhan, i bas ndalani wari-wari kami, gia sangana i bas masa-masa pandemi virus corona i bas paksa enda. Tapi tek kami, Tuhan, Kam menuntun kami alu cara, Tuhan, si la ibatasi ruang ras waktu. Bapa, pasu-pasu kami ras keluarga kami kerina, pasu-pasu kerina serayanNdu, pasu-pasu kerina jemaatNdu, pasu-pasu bangsa ras negara kami, pasu-pasu pemimpin-pemimpin kami. Mari Bapa, tetap kami patuh man pemerentah kami, i bas ndalanken kerina protokol kesehatan, tetap enda idalanken kami. Ras tek kami Bapa i bas waktuna pepagi, kerina kami banci mentasi wabah virus corona si sangana terjadi enda. Bapa, bagenda me dage syafaat kami, Tuhan. Alemi kami bas kerina kekurangen kami, sebab reh kami man bandu i bas Tuhan Jesus, Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Enggo isehken Tuhan padanNa, mereken Kesah Si Badia, guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Erpadan aku, o Tuhan, mereken pusuh ukurku jadi ingan Kesah Si Badia si ngajari ras nampati aku. Kesah Si Badia, e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap nginget Kam si ngiani diringku arah KesahNdu Si Badia. Kam me penampatku si pengasup aku ngalaken kerina perbeben geluhku. Gelah kita tetap i bas perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende 244, bait 1 ras si peteluken, Nusur Min, O Kesah Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus pertoton Tuhan, ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap si masu-masu kam. Amin. Puji Tuhan, kebaktinta i bas wari enda enggo banci erdalan alu mehuli. Gundari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina.